Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Lomh nzoih zungv yiem longx nyei fai? Ih hnoi naaiv se mbuo mienh nyei 2 hlaax saeng-5, janx nyei se 3 hlaax 14, 2024. Gorngv diuh gouv a'naaiv mbienx mienh muoz doic mbuo oc. Mienh muoz doic mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei biauv ndoqc fai lungh muonz bueix mv njormh, eix duqv zuqc muangx aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Ih zanc diuh gouv naaiv ninh mbuo gorngv loz-hnoi maaih dauh gux nor duqv naaiv 60 lengh 70 hnyangx aqv, yiem norm liuh dorn mv ndongc haaix hlo. Naaiv hnoi ninh mingh gaeqv hlauv daaih, paaix benx nzuqv daaih, zieqv benx longh daaih dorh mingh maaic. Yietc hnoi ninh zieqv duqv naaiv biei biaa norm longh. Lungh ndorm ninh jiez sin nziouv nyei daaih zouv lai-hnaangx nyanc liuz, ninh hnengx jienv ninh nyei longh mingh hei maaic. Mingh taux mingh maaic, maaic dangh loz-aanx deix hnangv, ninh yaac maaic nzengc aqv. Ninh maaic mv duqv nyaanh camv, mv baac ninh se daaih duqv deix daaih gaux ninh longc nyei. Liuz loz-aanx nzuonx, ninh aengx gaeqv jienv hlauv nzuonx, nzuonx biauv daaih ninh daaih hnangv nor paaix paaix daaih benx nzuqv mingh ninh aengx zieqv. Daaih naaiv hnoi hnangv naaic zoux. Zoux gau maaih hnoi nor, ninh ziouc hnengx jienv ninh nyei longh mingh maaic. Maaic dangh hnangv loz-aanx hnangv, ninh ziouc nzengc, ziouc duqv nyaanh daaih hneiv gau, zorqv dapv duqv ninh nyei nyaanh mbuoqc. Dapv duqv ninh nyei nyaanh mbuoqc liuz, ninh ziouc fapv jienv ninh nyei la'sin, ninh ziouc nzuonx nor ziouc haiz mienh huotv nziangc ninh, zorqv ninh nyaanh mbuoqc mi'aqv lorh. Ninh yaac mienh gox mienh haih nor zoux, daaih cin ninh aqv, korv-fiqv nyei lorqc, mv baac daaih cin ninh aqv, mv haih noic duqv nzuonx aqv nor. Nzuonx taux ndorm jauv nor, ninh ziouc aengx njiec hlauv-bom mingh, ziouc mingh pitv hlauv loh. Pitv pitv daaih hlauv nor, fu haiz hnangv jaax mienh hnekv hnekv deix nor, ninh aengx ding daaih muangx, muangx daaih jaax haiz hnekv hnekv deix nor, ninh ziouc zimh jienv mingh mangc gaax hnekv naaic yie haaix daaih nor, ninh ziouc yangh jienv jauv jiex huov maengx mingh mangc. O, mingh taux huov mangc buatc maaih dauh gu'nguaaz-sieqv nor, zueiz jienv wuov zorng-nqorngv puoqv jienv cin-mborqc wuov nyiemv. Ninh ziouc naaic gaax dauh gu'nguaaz-sieqv, Fun aac, meih hnangv daaih zueiz jienv naaic nyiemv, meih nyei maa meih die ni? Nor dauh sieqv yaac mv klo. Ninh aengx naaic nzunc aqv, Fun aah, meih zueiz jienv naaic nyiemv zoux haaix nyungc? Meih nyei maa meih die yie haaix? Nor dauh sieqv mv klo, hnekv hnekv nyiemv hnangv nor. Dangh gux ziouc daaih hnamv, Aav, nziex ninh maa ninh die mbuo dorh ninh daaih guangc, ninh gamh nziex daaih mv maiv doic daaih ninh mv dau mv bei nor. Ninh ziouc bungx buoz mingh ken jienv dauh gu'nguaaz-sieqv nyei buoz, ziouc ken jienv nzuonx mbuox dauh gu'nguaaz-sieqv mv dungx nyiemv nor. Ken jienv dauh gu'nguaaz-sieqv taux ninh biauv daaih, dauh gu'nguaaz-sieqv yaac mv klo, daaih hnangv naaic ndoqv jienv ga'ndiev, nqipv jienv zing, hnekv hnekv nyiemv hnangv. Taux biauv ninh ziouc zorqv hmeiv daaih nzaatv nzaatv daaih, ninh ziouc zorqv hnaangx zouv jienv, ninh ziouc mborqv duqv i norm jaux daaih ziouc zin. Zin ziangx jaux daaih liuz, ninh ziouc zorqv duqv i norm nyienv daaih hiux duqv yienv hnaangx bun ninh, hiux duqv yienv hnaangx bun dauh gu'nguaaz-sieqv liuz, zorqv bienh daaih ndamv jaux daaih an jienv wuov dieh liuz, zorqv gen an jienv mbuox dauh gu'nguaaz-sieqv caux jienv ninh nyanc hnaangx. Liuz dauh gu'nguaaz-sieqv za'naaic dingh mingh mv nyiemv, caux jienv ninh nyanc baac hnaangx liuz, buatc dauh gu'nguaaz-sieqv hmien ga'njaang deix. Nyanc liuz hnaangx, ninh ziouc naaic gaax dauh sieqv, Se fun aac, se meih biauv yie haaix? Meih hnangv la'guaih dorngc taux naaiv daaih nyiemv, meih domh mienh yiem haaix? Nor dauh sieqv ziouc huotv nuqv guaax biangh-ngorh. Dangh gux daaih hnamv, Sieqv naaic hnangv la'guaih nuqv biangh-ngorh laeh, nziex ninh domh mienh dorh ninh daaih guangc daaih, ninh gamh nziex daaih zuqc heiv fai haaix nor ni, fai ninh mv doic mbuox haaix dauh nor. Ninh ziouc mv caux dauh sieqv gorngv aqv. Ninh ziouc siou hnaangx yienv, siou nzormc daaih ziouc jiex wuov maengx suiv bung mingh ziouc nzaaux aqv. Yie naaic nzaaux dangh bienh mv gaengh ziangx nor, dauh sieqv ziouc jiex wuov mingh. Ninh ziouc naaic dauh sieqv, Fun aah, se meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Nor dauh sieqv ziouc gorngv, Nyei mbuox heuc Muangh Jiem. Meih mbuox heuc Muangh Jiem, haaix nyungc meih yiem haaix daaih? Nor ninh gorngv ninh yiem gu'nguaaic lungh gaengh ndortv daaih. Dangh gux za'naaic maiv haih dau dauh sieqv oc. Ninh gorngv dauh sieqv naaic juqv 7 hnyangx nyei fu'jueiv, nziex ninh wuov mv hiuv duqv cing, la'guaih gorngv hnamv bei nor, ninh yaac mv naaic wuov dauh aqv. Dangh gux loc bungx zingh nqox gangc samx mangc dauh sieqv, buatc dauh sieqv naaic hnangv nor mangc haaix nyungc yaac mangc dangh hnangv guinh aqv, mangc haaix nyungc mangc dangh hnangv guinh aqv, nzengc nzengc oix nqipv jienv zingh hnangv. Buatc ninh guinh wuov bung guinh wuov bung, buatc yiem haaix yiem mv orn nor, ninh ziouc naaic gaax. Dangh gux ziouc naaic gaax dauh sieqv oc, Se Muangh Jiem aah, se meih zoux haaix nyungc? Se maaih haaix nyungc kuonx hnyouv fai? Maaih haaix nyungc kuonx hnyouv gorngv mbuox gux maah! Gorngv mbuox gux daaih, nziex gux haih tengx duqv meih aqv. Dangh gux ziouc hnangv nor gorngv mbuox Muangh Jiem. Muangh Jiem ziouc gorngv se ninh yiem gu'nguaaic lungh gaengh ndortv daaih, dongh ninh yiem gu'nguaaic wuov, ninh mv haih goux ninh nyei m'zing, mangc hnyouv ninh mangc duqv hngongx haic. Mangc dangh hnangv zaqc benx jiem nzengc mingh, ninh mbuo baac baac fungx ninh njiec ga'ndiev daaih bun ninh hoqc goux ninh nyei m'zing. Zuotc mangc haaix nyungc naaic mv dungx mangc duqv lauh cung bun ninh mv benx jiem nor. Mv baac nyei maa nyei die mbuo mbuox yie njiec daaih heuc yie mangc haaix nyungc naaic mv dungx mangc lauh, mangc taux yietc buon i buon nyei dorngx hnangv, yie zuqc suiv aqv fai nqipv jienv nyei m'zing hnangv nor. Dangh gux haiz Muangh Jiem hnangv nor gorngv liuz, dangh gux ziouc naaic gaax Muangh Jiem za'gengh fai nor, ninh gorngv gengh zien aqv, gengh aqv, nyei m'zing naaiv huov mangc haaix nyungc benx jiem nzengc. Nyei maa nyei die mbuo mbuox ziangx yie se heuc yie mangc haaix nyungc naaic mv dungx mangc lauh, mangc yietc buon i buon hnangv, yie zuqc simv pien aqv fai nqipv jienv m'zing hnangv. Hnangv gorngv yie mv simv pien, mangc dangh lauh nor benx jiem mi'aqv nor. Dangh gux ziouc Ndangh gux ziouc nanv jienv bienh nyei oc. Ninh ziouc zorqv bienh lorngx jienv dieh. Ninh ziouc, Nyuv fun haic, njoux deix mangc gaax norm bienh haih benx jiem nyei fai nor. Muangh Jiem ziouc mangc jienv norm bienh i buon buo buon hnangv, ziouc za'gengh benx jiem mi'aqv lorh. Norm bienh naaic za'gengh benx jiem bienh mingh nor. Ndangh gux daaih m'zing hlo aqv nzuonx. Ninh ziouc bouh caeng daaih don jienv Muangh Jiem mangc yaac buatc benx jiem mi'aqv. Bouh nzormc an jienv yaac benx jiem mi'aqv. Zorqv gaanv daaih bun ninh mangc yaac benx jiem mi'aqv. Aa yaa, ninh ziouc mbuox Muangh Jiem, Fun aah, meih mv haih mbuox haaix dauh gorngv meih nyei m'zing naaic mangc ga'naaiv benx jiem oc. Meih zuqc bingx jienv mv dungx bun mienh hiuv. Hnangv gorngv mienh hiuv meih nyei m'zing naaic mangc haaix nyungc benx jiem nzengc nor, mienh haih hoic meih maengc nyei oc. Naaiv baamh gen naaiv haaix dauh yaac hnyouv hlo, haaix dauh yaac mueic jieqv zinh nyaanh. Nyaanh baeqc m'zing jieqv, meih zuqc faix fim oc. Hnangv gorngv mienh naaic meih nor, meih mbuox mienh camv gorngv meih naaic gux nyei fun yiem go nyei daaih nziaauc gux hnangv. Mv dungx mbuox mienh gorngv meih yiem gu'nguaaic lungh gaengh ndortv daaih liuz, yaac mv dungx mbuox mienh gorngv meih nyei m'zing naaic mangc haaix nyungc benx jiem oc. Mv zuqc naaiv ninh nyei caeng, nzormc, yienv, gaanv haaix nyungc dauh Muangh Jiem tengx ninh mangc benx jiem nzengc. Mv baac ninh aqv guai nyei ndangh gux, ninh ziouc gorngv, Lemh zeih naaiv butv zoih dorh mingh maaic daaih benx zinh benx nyaanh nor, mienh corc hiuv duqv gorngv ninh maaih nyungc aqv. Liuz nor yaac maiv doic dorh mingh maaic nor, zorqv siou jienv. Liuz siou jienv nor, ninh daaih hnangv nor gaeqv hlauv daaih zieqv longh daaih dorh mingh maaic, ken jienv Muangh Jiem gan jienv mingh. Ninh betv ba'nyaaic daaih buang jienv Muangh Jiem nyei m'zing. Hnangv gorngv mienh camv naaic nor, ninh gorngv naaic ninh nyei fun ndau wuov m'zing naaic mv haih mangc mv duqv nyutc, nyutc njang aengv m'zing mv benx yiem nor, zuqc beu jienv ba'nyaaic nor. Ninh hnangv nor gorngv mbuox mienh camv. Mienh camv yaac sienx nyei. Liuz dorh jienv longh saa mingh maaic, maaic nzengc mingh ziouc nzuonx loh, nzuonx taux domh jauv, gaeqv jienv hlauv nzuonx nor, ziouc njiec mingh gaeqv hlauv. Buangh jienv i dauh janx-zaqc biaux taux naaic daaih nor, ziouc zorqv ndangh gux fongv king mingh. Muangh Jiem ziouc maiv doic oc. Ninh ziouc lorz ndiangx daaih mborqv deix i dauh janx-zaqc nor, ziouc buatc maaih diuh hlauv nor, gaeqv daaih guangc jienv wuov nor, ninh ziouc mangc diuh hlauv. Mangc dangh daaih i buon buo buon hnangv zanc diuh hlauv zaqc benx jiem mi'aqv oc nzunc naaiv. Benx jiem mingh deix i dauh janx-zaqc zaqc zorqv ndangh gux bungx huaang mingh ziouc hungx jienv gu'nguaaz sieqv naaic mingh aqv. Liemh zeih ziouc buatc ndomh jangv siepv gorx, yiem huaav daaih aqv, hlo gorx hmatv jieqv nyei. Daaih taux ziouc nyau jienv deix i dauh janx-zaqc ziouc dorh jienv mingh nyei oc nzuonx. Ndangh gux ziouc naaic gaax Muangh Jiem, Muangh Jiem siec fun aah, se fungc yie yiem la'guaih duqv norm domh ndomh jangv daaih nor nyau jienv deix i dauh janx-zaqc mingh, meih hiuv duqv naaic zoux haaix nyungc hnangv nor? Muangh Jiem hungh huaang deix gorngv, ninh gorngv ninh mv hiuv nor. Ndangh gux ken jienv Muangh Jiem yaac nzuonx aqv. Nzuonx ninh liuz nzuonx mingh nor, ndangh gux ziouc daaih daaih hnamv. Hnangv gorngv yiem naaic ninh mbuo mv mingh haaix nor, hnamv daaih zaaix dangh nziouv zanc hnangv mienh corc daaih zoux hoic ninh mbuo aqv. Mv zuqc naaic maaih mienh hiuv duqv gorngv Muangh Jiem nyei m'zing naaic mangc haaix nyungc yaac haih benx jiem nor, ninh ziouc mbuox Muangh Jiem, Mbuo mv haih yiem naaiv, mbuo zuqc mingh aqv nor. Ninh mbuo ziouc zorqv Jiem daaih ziouc dapv jienv mbuoqc buix jienv mingh loh. Nzunc naaic ziouc youh jienv mingh aqv. Youh jienv mingh taux haaix hmuangx haaix bueix haaix, buatc mienh jomc mienh ninh mbuo yaac bun jiem ndunh lo haaix, buatc mienh gox mienh ninh mbuo yaac bun jiem ndunh, buatc buoz-baengc mienh ninh mbuo yaac bun, buatc mienh waaic mienh ninh mbuo yaac bun, mienh zaux mbai waaic fangx hnyouv ninh mbuo yaac bun. Youh jienv deic-bung mingh bun jienv mingh, yangh jienv jauv mingh ninh mbuo i dauh aqv. Mingh gau ziouc maaih norm laangz nor, ziouc maaih norm miuc nor huv huv wuov. Ndangh gux ziouc zorqv duqv i ndunh jiem daaih bun naaic fiou fim ong. Liuz dauh fiou fim ong ziouc zorqv duqv norm ndiangx-cie daaih caux dauh maaz nor gox nyei daaih bun ninh caux Muangh Jiem, bun nyaanh ninh mbuo zorc miuc. Ninh mbuo mv maaih haaix nyungc bun nor, ninh mbuo bun duqv norm ndiangx-cie caux dauh maaz gox nyei ninh mbuo. Liuz ninh mbuo mv zuqc yangh jauv nor. Ndangh gux gorngv mbuox fiou fim ong se mv zuqc bun lorqc, se ninh mbuo daaih ziangh daaih oix yangh jauv nyei mienh nor. Muangh Jiem yaac mv duqv geh jiex, Muangh Jiem yaac geh nor, mv fungc zoux se longc se nongc nor duqv zipv mingh. Ninh mbuo fiou fim mienh naaic hnangv gorngv mienh bun nyungc ninh mbuo, ninh mbuo zuqc buang gitv mienh, ninh mbuo mv haih zuqc wuov longc mienh nyei ga'naaiv orqc. Liuz nor nzuonx ninh mbuo zipv jienv norm ndiangx-cie caux jienv dauh maaz daaih, ninh mbuo ziouc faaux mingh zueiz jienv dauh maaz ziouc ga'jorqc, ga'jorqc, ga'jorqc nyei dorh jienv ninh mbuo maanc maanc mingh loh. Nzuonx mingh gau ziouc lungh maanz hmuangx aqv, ziouc taux norm laangz nor, norm laangz naaic faix nyei, maaih biaa juqv norm biauv hnangv, yaac mv maaih mienh yiem gaengh ka'ndau, guon jienv gaengh gorqv-mienh yiem gorqv-mienh nyei dorngx hnangv nor. Ndangh gux ziouc daaih daaih hnamv aqv, Ei, norm laangz naaiv fungc zoux hnyouv hnangv nor ni? Yietc gau dingh norm laangz naaic taux, buatc maaih mienh gox mienh, maaih fu'jueiv, maaih sieqv dorn m'jangc dorn mbiouh mbiouh ndau gaengh ndaangc lo haaix. Ih zanc taux norm laangz daaih, biauv yaac biaa juqv norm biauv hnangv, yaac mv maaih yietc dauh naaiv gaengh ndaangc, haaix dauh nyei biauv yaac guon nzorng gaengh nzengc nor. Ninh ziouc maaih dorngx hnamv aqv oc. Liuz nor ninh mbuo ziouc liemh zeih ziouc buatc dauh ong nor ziouc geh jienv maaz taux ndau ga'hlen daaih, ziouc naaic gaax ninh, O, m'gux aah, mbuo mingh haaix taux naaiv daaih hmuangx aqv niaa? Gorngv, O, yie mbuo daaih gan jienv jauv daaih la'guaih mingh hnangv lorqc, taux haaix hmuangx haaix bueix haaix nor. Hnangv nor gorngv mbuox dauh ong. Buatc dauh ong naaic gorngv waac zuoqc nyei, dauh ong haiz gorngv waac longx nyei zuoqc nyei mbuox ninh mbuo, Naaiv mv lauh aqv, nziemx aqv. Naaiv norm laangz naaiv ninh mbuo heuc Janx-Zaqc Laangz. Mbuo ganh i guv fun hnangv se njiec nyei biauv dingh, liuz njiec ndorm jiez sin nziouv nyei daaih maanc mingh yietc duqv nyei nor. Ninh mbuo ziouc gan jienv dauh ong mingh dauh ong nyei biauv, mingh taux dauh ong nyei biauv, buatc dauh ong nyei biauv faix nyei, huv huv wuov oc. Dingh jienv ninh mbuo nyei maaz-cie naaic, ninh mbuo ziouc bieqc gu'nyuoz loh. Dauh ong koi gaengh daaih, ninh mbuo bieqc taux dauh ong nyei biauv gu'nyuoz mingh, yuv, gu'nyuoz biauv longx gorx hnangv butv-zoih mienh nyei biauv nor, mangc ga'nyiec huv huv nyei mv baac mangc buatc maaih jaa-dingh jaa-dongz longx gorx, dangh gux ziouc gorqv jaang aqv, gorngv, Hnangv naaiv zoux hnyouv nduqc dauh ong hnangv, ga'nyiec biauv huv huv nyei, gu'nyuoz yaac jaa-dingh jaa-dorngx ndongc naaiv longx. Fu'jueiv yaac mv maaih, auv-jueiv yaac mv maaih, nduqc dauh ong hnangv daaih mv zeiz aqv. Ninh hnyouv daaih hnamv, ninh ziouc gorqv jaang hnamv daaih daaih, Janx-Zaqc Hungh mv bei hnangv nor bei nor, ninh baac faix fim nyei, mv baac ninh yaac mv zoux a'leiz bun dauh hiuv. Liuz dauh ong ziouc zouv mbiauz daaih, zorqv mbiauz zin-zin daaih zouv hnaangx daaih, zorqv lai-jaaix zouv daaih ziouc mbenc bun ninh mbuo nyanc. Nyanc baac hnaangx liuz, dauh ong ziouc dox duqv i zaanv zaah daaih bun ninh mbuo. Ninh gorngv, O, ih zanc naaiv ndie-miev nyei zaah, hopv liuz tengx mbuo sin-peix kuh yiem, bueix njormh yaauc, mbuo daaih jauv go. Dauh gux ziouc gorqv jaang aqv oc. Gorqv jaang daaih hnamv daaih daaih, dauh ong naaic bun ndie ninh mbuo hopv zoux ninh mbuo njormh fai hnangv nor, mv bei oc, luv ninh mbuo mv bei nor. Dauh gux ziouc ninh nyei hnyouv gorqv jaang hnangv nor, mv baac ninh yaac mv zoux a'leiz bun dauh ong hiuv. Dauh ong ziouc mingh hiux hnaangx nor, ninh ziouc siepv nyei zorqv ninh mbuo deix i zaanv ndie-zaah naaic dox guangc mingh ziouc, dauh ong da'nqaang daaih ninh ziouc gorngv mbuox dauh, O, laengz zingh, ndie-zaah wuom naaiv za'gengh kuv haic, ndaang haic nyei. Dauh ong ziouc gorngv, O, naaiv naaiv aqc duqv lorz nyei nor maah, za'gengh kuv ndaang haic nor. Ziouc mbuox dauh ong se ninh mbuo daaih jauv go zingh nyuiz bueix aqv nor. Dauh ong ziouc heuc ninh mbuo bieqc gen mingh bueix nor. Ninh mbuo dorh jienv ninh mbuo ga'naaiv bieqc gen mingh bueix loh. Bueix dangh mv lauh hnangv, ziouc haiz dauh ong daaih koi ninh mbuo gen gaengh aqv. Koi ninh mbuo gen gaengh daaih ziouc haiz dauh ong mbienv ninh mbuo ga'naaiv oc. Mbienv buatc ninh mbuo jiem niaa, hlo yaac maaih, faix yaac maaih nor, dauh ong ziouc zorqv. Dauh gux ziouc caux jienv dauh fun ziouc longc m'zing jiez sin daaih, Meih fu hnangv zorqv yie mbuo ga'naaiv? Mv zeiz mbuo nyei, mv zeiz meih nyei aqv. Meih naaic zoux zaqc nimc yie mbuo ga'naaiv. Dauh ong ziouc gorngv, Hnangv mbuo mv zeiz njormh nyei aqv. A'jang zuqc bun ndie-miev mbuo hopv mi'aqv naaiv, yaac mv njormh. Dauh gux gorngv, Yie zuqc gorqv jaang daaih lauh loh. Yie bieqc gu'nyuoz meih biauv daaih, mangc buatc meih ganh nduqc laanh mienh hnangv, ga'nyiec meih biauv huv huv nyei, bieqc gu'nyuoz daaih jaa-dingh jaa-dorngx ndongc wuov longx. Yie fungc mv hiuv, hiuv duqv gorngv meih naaic daaih janx-zaqc bieiv, mv zeiz janx-zaqc bieiv, mv baac daaih yietc dauh janx-zaqc nyei mienh. Meih bun ndie-zaah yie mbuo hopv, meih mv mangc yie mbuo zuqc pietv guangc mi'aqv loh. Maaih longx aqv, zorqv yie mbuo jiem daaih bun jienv yie mbuo. Dauh ong ziouc mangc mangc deix, naaic nduqc dauh gux gox caux dauh gu'nguaaz-sieqv hnangv naaic, naaiv fungc gamh nziex. Liuz dauh gu'nguaaz-sieqv ziouc gorngv, Meih oix benx hleix-bieiv aqv. Meih gunv yie naaic lauh deix, gorngv meih mv oix benx hleix-bieiv nor, meih simv nqoi. Dauh ong ziouc mv gamh nziex oc. Liuz dauh sieqv ziouc mangc jienv dauh ong daaih daic nyei buo buon biei buon hnangv, ziouc dauh ong ziouc benx hleix-bieiv mi'aqv lorh. Liuz ninh mbuo za'naaic zorqv ninh mbuo ga'naaiv daaih ziouc buix jienv cuotv, dapv jienv ninh mbuo ndiangx-cie, ziouc huov fengx huov fengx hlang nor, maaz ziouc dekc dengh nyei dorh jienv ninh mbuo mingh yaac nzuonx. Liuz nor ninh mbuo aengx youh youh jienv mingh loh, mingh gau ziouc loz-aanx. Maaz naaiv ziouc taux norm laangz nor, uv, buatc norm laangz naaic gengh nzueic dingc aqv loh. Biauv mbu'ziex norm yaac hlo, maaih deix i nzangh, maaih deix yietc nzangh, zoux daaih nzueic gorx njungx njeiv, maaih deix hnangv jaa nongc jiem zoux daaih, maaih deix hnangv jaa nongc nyaanh zoux daaih nor, wuom-ginv wuom-daaih haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Fu'jueiv gaengh ka'ndau yaac maaih. Maaih fu'jueiv dorn, fu'jueiv sieqv, gaengh ka'ndau mbiouh mbiouh nyei nziaauc, jatv hungh hinx nyei, yaac maaih mienh gox mienh, maaih mienh lunx mienh, mbu'ziex dauh buatc hmien njang, ziangh duqv ndongc wuov longx hnangv. Nor ninh ziouc gorngv mbuox dauh sieqv fun se, O, naaiv daaih mbuo daaih zuqc dorngx yaac se norm laangz naaiv mbuo yiem duqv nyei. Hnamv daaih mbuo caux ninh mbuo yiem duqv njiec nyei, mbuo mv gamh nziex gorngv ninh mbuo haih luv mbuo. Ninh mbuo ziouc zoux biauv daaih yiem jienv naaic lov nzunc naaiv. Ziouc maaih gu'nguaaz dorn gu'nguaaz sieqv gaengh ka'ndau mbiouh mbiouh hungh hinx nyei nziaauc. M'dauh sieqv ziouc oix mingh nziaauc, ninh ziouc naaic gaax dauh gux se ninh haih mingh caux wuov deix nziaauc nyei fai. Nor dauh gux ziouc mbuox dauh sieqv, Mingh duqv nyei, mv baac jangx jienv oc, se meih zuqc faix fim oc. Meih nyei m'zing naaic mangc haaix nyungc meih mv dungx mangc lauh, mangc daaih meih zuqc huin pien nyei oc. Nor dauh sieqv ziouc gorngv, Oc. A'hneiv aqv, mingh caux deix nziaauc lov. Nziaauc nzuonx daaih ninh ziouc maaih njien-youh hnyouv, ninh haiz norm dorngx naaic yaauc gorx, ninh yaac hnamv dauh gux. Liuz ninh nyei die ziouc njiec oc, njiec daaih ziouc gorngv dorh ninh faaux aqv. Nor ninh gorngv mbuox ninh die ninh mv oix faaux, se ninh yiem gau ninh hnamv dauh gux nyei aqv. Se dauh gux yaac hnamv ninh nduqc dauh gux hnangv. Hnangv gorngv ninh faaux nor maiv maaih dauh caux dauh gux, dauh gux ganh ndoqc haic, ninh korv-lienh haic dauh gux. Yiem naaiv ninh maaih deix gu'nguaaz dorn gu'nguaaz sieqv caux ninh nziaauc daaih dongh ninh oix baan mienh nor, ninh mv oix faaux. Ninh naaic gaax ninh die, Die aac, yie naaic gaax die, dongh wuov zanc wuov yie mbuo yiem huaav lauh lomc wuov, maaih i dauh mienh waaic mienh janx-zaqc wuov, Maaih norm domh jaangv hlo nyei daaih nyau jienv deix i dauh mienh naaic, die hiuv duqv nyei. Ninh die gorngv, Ov, naaic die aac, se meih njiec naaiv daaih mv baac die daaih haaix zanc youc bungx norm muangx jienv yiem ga'hlen mangc jienv, goux jienv meih, mv bun meih maaih hiuang lo haaix nor. Ov, ninh hiuv duqv gorngv ninh die mbuo hnamv ninh, goux jienv ninh nor, ninh mv gamh nziex lov nzuonx. Ninh mbuox ninh die ninh tov yiem caux dangh gux yiem, ninh mv oix nzuonx naaic gaax duqv nyei fai nor. Ninh die gorngv, Yiem yaac duqv nyei, mv baac hnangv gorngv meih yiem naaiv nor, meih nyei m'zing naaic mv haih mangc mienh benx jiem oc. Yie mbuo zorqv nqoi naaic yaac meih aqv benx mienh zong baan hnangv, mv maaih hnyouv lengc jeiv aqv, oix yiem nyei fai nor. Dauh gu'nguaaz sieqv a'hneiv gau, njiec mv njiec nyei gorngv ninh yiem nyei. Ninh qam jienv ninh die, ninh gorngv laengz zingh ninh die nor, ninh die zaqc bun ninh yiem caux dangh gux liuz, mbienx jienv dangh gux liuz, hnangv nor hnangv oc. Mv diuh gouv se nzengc jiex mbuo naaiv oc, mienh muoz aac.